Marka prezensa, suku lima. Hato'o ha'u-nia bondia. Bondia. Di'ak. Ita nu'udar protokolu, sei hanesan ajenda ba ita loron ohin nian. Entaun, governu iha obrigatóriu katak tinan-tinan tenke halo kampaña. Atu fahe informasaun oinsá atu sai koñesimentu ba lideransa komunitária, ba mós komunidade sira, sai sira koñesimentu oinsá atu prevene violénsia ida-ne'e kontra feto ba feto. Entaun, objetivu selebrasaun ida mós ba Loron Nasionál Feto ba 48, ya. Ba Loron Nasionál Feto, entaun, ho ida-ne'e mós ita selebra ho ida-ne'e ho programa semináriu, hanesan tópiku kampaña ba 16 dias. 16 dias ne'e katak loron ida ne'ebé mak determina ba sempre iha, problema sempre iha. Entaun, ho ita la haree ba loron feriadu, maibé ita nafatin halo fali ita-nia atividade hanesan ohin ha'u hato'o ona ba ita-boot sira katak ita objetivu husi loron ohin ne'e mak hasa'e komunidade ou lideransa komunitária sira-nian koñesimentu oinsá atu prevene violénsia bazeia ba jéneru ou violénsia kontra feto no labarik feto. Di'ak, ha'u hanoin ida-ne'e introdusaun badak ida ba ita hotu i depois tuirmai ita sei aprende hamutuk kona-ba matéria kona-ba VBG. Di'ak, obrigada barak. Dala uluk hato'o administradór deskulpa, loloos administradór hamutuk ho ita. Loloos sira mós iha ne'e, tanba asuntu pertinente loos, entaun sira bá tuir semináriu ida ne'ebé ko'alia kona-ba PNDS ezisténsia tinan 10, ba 2013 i 2023. Tinan 10 PNDS eziste iha ita-nia munisípiu. Selebra Loron Feto, kampaña loron 10 ne'e liga ba violénsia kontra labarik, kontra feto no labarik feto. La ko'alia kona-ba violénsia kontra mane, labarik mane. Ohin ita selebra loron ne'e hamutuk ho sei lideransa ne'e, ema ko'alia la haree ba loron boot ka loron ki'ik. Saida mak ema husu, ohin ita atende. Tanba ne'e mak konvida xefe aldeia, xefe aldeia, juventude feto mane, delegada sira, tanba ko'alia kona-ba feto ne'e ligasaun ho delegada sira. Delegada sira mak servisu besik liu ba inan feto sira iha suku no aldeia sira. Ne'ebé ohin konvida ita-nia hamutuk iha ne'e, lori administrasaun nia naran, dala ida tan husu deskulpa, maibé ida-ne'e mak ita-nia knaar. Di'ak, iha tema prinsipál ne'ebé hatete iha ne'ebá, tema sentrál iha ne'ebá ne'e hatete dehan hamutuk ita investe iha família hodi prevene violénsia hasoru feto no labarik feto. Iha tópiku tolu ne'ebé ke relevante, mas ha'u fokus ba iha lei kontra violénsia doméstika.